And his opponent, weighted in more than 100,000 views on his YouTube channel, from Mfuleni, this guy has his own entertainment company named Somewhere in Venda Entertainment. He has helped a lot of artists across Venda find their true passion. He is also a live performer, also performs live with the live band. I'm talking about Star Tshivenda. Yeah, what's happening, what's happening? It's Sandman Kim Rapper, aka Star Tshivenda, aka Star South Africa. Nda khou ṱoḓa ro kaidza vhathu vho no ḓi ita ungari a vha tambeli khandishi afho nnḓa vhana vha mukalaha. Ndi khou ṱoḓa uri ari ni tshi tambela khandishi filani proud ngori na Star Tshivenda tshi tambela khandishi. 1, 2, 3, go! Ndi tambela khandishi we, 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 vha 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 tambela khandishi we. U khou tambela, vhonani u khou tambela, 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 u khou tambela, vhonani u khou tambela. Ndi tambela khandishi we, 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 vha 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 tambela khandishi we. Yeah, what's happening? What's happening? It's Sandman Kim Rapper, aka Star Tshivenda, aka Star South Africa, Mr. Ndi tambela khandishi. And veini u to amba ngo a hu khou tambiwa, vhathu vha khou tou suvha nga tshika like every day. Ndi uri u bva tshe COVID ya thoma na load shedding, vhathu a vha khou vhuya vha tamba, a hu khou tambiwa, vha khou tou suvha nga tshika every day. And ndishi yo thoma u tou wanala hafha Venḓa, i ra ndi ni vhudza ri na sa zwiḓivhi, yo wanala nga makhulu wanga ngei Gambani nga ṅwaha wa 1967 1920. Ya nga hono ṅwaha vha khou tou wana ndishi yo tou thoma makhulu wanga. Ende vhathu ndi a zwa uri a ni khou vhuya na ḓivhudzisa uri ndi nnyi ana khou amba, ngori ni a zwa uri ndi nnyi hoyu ana khou amba, Mr. Ndi tambela khandishi himself, Star Tshivenda. Zwino ri khou ḓo ya maragani, mara ri sathu ya maragani ndi khou nyanga u tou uri ndi ḓo vhuya na zwiṅwe zwithu, ndi ni vhudza uri ndi ḓo vhuya na zwiṅwe zwine ri ḓo vha ri khou shumisa u huṱa vhathu. Ri ḓo vha ri na mashukuto na tshikedzi na matombo na tshisibe tshone tshine kha indi dzoṱhe hu ḓo vha hu khou huṱiwa tshika, ngori a ri khou ṱoḓa vhathu vhane vha ḓo vha vha khou suvha nga tshika. Ndo ṱoḓa nga tsha vhukoma, Mr. Ndi tambela khandishi. Ni a zwa zwo dodoma nga u tamba vhana vha muka, a ri tambe, a u tambiwa, a u tambiwa. So ri khou ḓo vhuya zwezwino, ri khou thoma ra tou ya maragani. Hai mani Hilda, ivani no ima nga mufhululu ri thome ri rengise balaga. Nga heno Black Friday dzo tsa ubva kha 45 randa dzi khou ita 30 randa. Vha ṱoḓa dza u rengisa ndi 25. Ri deliver Venḓa ḽoṱhe nga vhuphara. Kha vha dalele Facebook ya Captain SABC Livhu kana vha foinele 076 705 9607 ina WhatsApp. Heno khunguwedzo vha i ḓiselwa nga u ḓihudza nga T Life Funeral Home, vhaḓisi vha tshumelo ya zwa mbulungo na masheleni vha re mulayoni. Yeah, what's happening? What's happening? It's Sandman Kimrepe, K Starch Avende, K Starch South Africa. Salam walikom, salam malikom. Avuxeni, ndi matsheloni, vho vuwa hani, khuye more, abenga lwavho luya luambo. Ri tshi lumelisa ri ri mini? Ndiyayiphi. Ndiyayiphi. Right here. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Backseat. Vhathu vha songo mangala ndi tshi khou penyelela no nukhelela. Athi ndoṱhe namusi ndi na muyeni washu muhulu mumagi wa zwibavu na Chacha Khuluma. Ndi khou nyanga u thoma nda tou vhilisa maḓi nga Chacha Khuluma, zwikedzi na mashukuto zwi redi lune a hu tshe no suvha nga tshika, ri ḓo vha ri khou tou huṱana. Nṋe ndo swika, nṋe muṋe Mr ndi tambela kha ndishi Star Tshavenḓa nga Tshavhukoma. Ri na muyeni washu afha. Zwino ri tshi tou vhuya, ri khou thoma ra ya maragani, ri tshi tou vhuya fhedzi ri ḓo vha ri khou thoma nyambedzano na muyeni washu ane ra vha naye afha, mumagi wa zwibavu na dzi Chacha Khuluma. Zwa zwino ri khou ṱanganedza muyeni washu ane ra vha naye, ndo vha vhudza uri ndi mumagi wa zwibavu na dzi Chacha Khuluma. Zwa zwino ri ḓo vha ri khou dzhena kha nyambedzano na muyeni washu. So a vha ḓo ri vhudza hafha vhone ndi vhone vho nnyi, nahone vha nga ri vhudza mini nga vhone vhane. Okay. Yeo umeu nome so Aaron Mulambo. Nṋe dzina langa ndi pfi Aaron Mulambo. Aaron Mulambo. Abe hafhaḽa vha khou amba nga luṅwe luambo lune lu mphupha, vha khou ri mini hanefhaḽa? Tshino tsho khou amba tshone ndi Tshiportuguese tshe nda ri yeo umeu nome so Aaron Mulambo. Ndi Tshiportuguese. Zwi amba zwori vhone vha kona u amba na Tshiportuguese. Ya, ndi a zama. A vha khou tea u ngudisa mara tshi fhedza afha. A vha ḓo mbudza hafha vhone vho thoma lini u shuma nga hezwi zwa mazenge, nahone vho zwi gudiswa nga nnyi? Okay. Hezwi zwa mazenge nṋe ndo thoma nga 1995. Nga 1995? Ndi kale ma. We wa ngudisa ndi malume. Malume. Ndi malume wavho. Okay. Ndi vhone vho vha gudisaho mushumo woṱhe. So a vha ḓo mbudza vhundeme ha zwibavu miḓini ndi mini? A vha ḓo ri mbudza vhundeme ha zwibavu miḓini afha. Bavu ndi thundu ine ya uri i a ṱoḓea muḓini. Muthu u naka nga tshawe, u sina tshawe a u nga si luge. Zwino undeme wa bavu ḽi a shuma tshiṅwe na tshiṅwe. Kha u tamba, kha u rovhela mavhele na u aravhela, a ita zwezwo mabavu. Zwino afhaḽa vha tshi khou ita izwi zwibavu na dzi Chacha Khuluma, vhone vha tou vha na mitshini yo zwi ita kana vha tou shumisa zwanḓa izwi zwavho? Ngori a vha ḓo ri ndi vhone uri a huna mapone afho. Ai, a hone. Vha tou shumisa zwanḓa vhone, ndi khou zwi vhona. Ri shumisa zwanḓa. Dzi tsimbi dzedzi dza na hamula. Okay. Na tshigero. Okay, hu shuma tsimbi na zwigero na dzi hamula. Na dzi hamula ndi zwa. Okay. So a vha ḓo mbudza vhone vha ita zwo ita zwibavu fhedzi kana huna zwiṅwe zwine vha ḓi ita other than u ita zwibavu? Zwavhuḓi nṋe ndi shuma tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha shumisiwa nga zenge, tshine tsha itiwa nga zenge ndi a tshi kona u tshi ita. Hu nga vha hu Chacha Khuluma zwa u lela dzikhuhu, na hezwi zwa u shela mugayo. Na zwa u shela mugayo. Okay, zwi amba zwori vhone vha ita zwithu zwo fhambananaho, a vha tou focusa vho kha u ita zwibavu fhedzi. Alright. So a vha ḓo mbudza nṋe ndi tshi ḓa hafhanoni kha heyi mbekanyamushumo ya Backseat, ndo tambela kha ndishi heino. Okay. Zwino vhone a vha ḓo mbudza vho tambela kha ndishi kana vho tambela kha bavu vha tshi ḓa kha interview? Hai, nṋe u bva tshe nda vha hone a thi ngo enda tambela kha plastic, ya ndo tambela kha bafu. So vhone a vha tambeli ndishini ya plastic, vha ṱoḓa bafu. So na musi hu tshi khou rothola nga June a vha pfi phepho vha tshi khou tambela kha bavu. Bavu ndi a ḽifuna. Zengeli yani. Bavu ndi a ḽifuna ngauri u wa navha na mulenzhe u nga ngomu. U a kona no ndavha na milenzhe. Zwino a vha ḓo mbudza ngauri nṋe ndi a ita zwo performa hanefha dzi gigini, nṋe ndi shumisa ndishi, ndi na problem, ndi khou pfa vha tshi ri ni a kona no tou navha na milenzhe. Ndi na problem yo uri heyi ndishi so a thi koni u tou dzhena nda tou fhelela nda navha na milenzhe kana nda tou lala ndi tshi khou performa, ndi uri ndi tea u kombetshedzea u tou ri na milenzhe ndi tou ita so, ndi tou zama unga ndi khou ḓi kuvhatedza, ndi tshi khou ḓi kuvhangana uri ndi fhelele hafhaḽa. Zwino arali ndi tshi khou ṱoḓa ndishi ine, ndi tshi khou ṱoḓa bavu ḽine khamusi nda nga tou navha na milenzhe kana nda tou aḓela nda tou fhelela, zwi a konadzea uri vhone vha nga nyitela ḽone? Hezwo zwi khagala. Hezwo ndo zwi tambudza kha u tamba kha ndishi na wane tshi khou wana. Abe ndi vha ndo to kha plastic. Vho zwi vhona ndo na dzi bavu rine ra ita dzone dzi extra bavu dze dza uri na u eḓela nga ngomu ni a kona. Ndi a to kona no to eḓela nga ngomu. Nga ngomu. So a vha ḓo mbudza Muḓifho wa u ṱambela kha bavu ndi ufhio compared to u ṱambela kha zwiṅwe zwo no nga dzi shawara na mini na dzi ndishi? Bavu ḽi na muḓifho wavhuḓi badi ngori ni a kona u wa ṱuwa nga ri ni khou ita shawara. Nga iṅwe tsumbo ṱo nga ri ni wa tshi khou tambela mulamboni. Hone vha tshi tonga ni mulamboni. A una na thaidzo na nthihi. Okay, so a vha ḓo mbudza arali nṋe ndi so ndi tshi khou ṱoḓa khamusi u itelwa bavu, vhone vha to itela vhathu vhahulwane kana vha ita age dzoṱhe na vhana na mini na vhathu vhahulwane? Hai, ri itela muṅwe na muṅwe na size ṱhukhu vha ita. Zwi amba uri vhone vha nga ita size iṅwe na iṅwe. Hai, ndi zwone, ri a ita tshiṅwe. Okay, a vha ḓo mbudza vha nga ri vhone vha so kha vhathu vho no ṱoḓa mabavu sa nṋe, ndi ndo vha vhudza case yanga uri nṋe ndi a ita zwo performa zwezwi. Zwino arali ndi tshi khou ṱoḓa mabavu na mini, zwi shumisa hani uri ndi ri vha wane vhone vha nyitele, like vha wanalisa hani? Hai, ndi wanala kha nomboro dzine dza ri 0622 182 445. Okay, a vha ḓo dzi dovha futhi dza nomboro 0622 182 445. So vhone vha so vha nga vhudza mini muthu a sina bavu? Ndi khou tou amba na musi u munna ene muḓini wawe a una na bavu na ḽithihi kana na ndishi, vha nga mu vhudza mini u muthu? Muthu a ri zwa zwino uri a na bavu thi u wa o salela murahu, ngori bavu ndi ḽa ndeme, a si tshithu tshine tsha uri tshi ya tshinyala matshelo. Plastic arali yo swa nga ḓuvha i ya ḓevhea. Hai, mara abe vha tonga vha khou tou amba yanga, abe a vha ḓo vhona uri afha abe nṋe ndi ḓo fhedza ndo tou itelwa ḽanga bavu, ngori hezwi zwino ndi nga nda sa tsheiwa no tsheiwa ndi khou performa. Ndi mini zwezwi? Bavu nga u kona hanu u wana na vhuḓele hanu ni lasta 10 years ni nalo. Zwi amba uri na 10 year guarantee. 10 years guarantee. So a vha ḓo mbudza afha aya mabavu ene vhone vha khou a ita kana ene vha khou a maga, thi vhone vha mumagi wa mabavu. Mabavu ene vhone vha khou a ita, ndi nga kona u panga muthu ono nga Livhona Ntombo hafhaḽa nga ngomu vha fhela o khwaṱha lune ndi nga to vha panga ngomu a si vhe na problem na bavu. Ndi zwone, a vha fhelela na u engedza oro vha nga vhararu oro vhana vha fhelela. Zwi amba zwori arali vha khou ri vhararu vha nga fhela, ndi nga panga na 30 cent musi a si vhe na problem kha mabavu na nthihi. Hano mabavu avho o khwaṱha nga maanḓa. Ro livhuwa badi muyeni washu, ro livhuwa tshifhinga tshavho vho kona uri joina hafha kha mbekanyamushumo ya Backseat. Ro dzula nga murahu namusi. Na nṋe ndo livhuwa. Na nṋe ndo livhuwa u vha ndi nawo ḓola namusi. Zwino a vha ḓo mbudza hafha muyeni washu uri vhone vha so vha tshi khou ita mabavu ene vha khou a ita, zwi tshimbilisa hani process ya hone? Ndi zwifhio zwithu zwine vha zwi shumisa kana ndi dzifhio tshomedzo dzine vhone vha vha khou dzi shumisa uri bavu ḽi fhedze u khou pfhi ndi bavu ḽo itiwa ḽo fhelela? Zwa zwino zwi khou konḓa nyana u bva tshiḽa tshifhinga tsha nthu tsha COVID. Ndo vha ndi tshi ya u stoka Binoni, mazenge o wa tshi kona u deliveriwa. Zwa zwino zwi khou konḓa badi ngori zwine ri khou shumisa na dzi fridge hedzi dza kale hedzi u itela uri ndi kone u vha ndi tshi khou ita mazenge, ngori mazenge a tsha wanala. Okay. Zwi amba zwori vhone vha so vha khou shumisa dzi fridge dza kale fhedzi, a huna zwiṅwe zwine vha zwi shumisa uri bavu vha kone u ḽi ita ḽi fhelele nga nnḓani ha dzi fridge? Hai, hu na maṅwe mazenge ane a vha hone, example u fana na aḽa o dzula hafhaḽani. Ndi khou a vhona. Ndo bva u stoka zwino Binoni aḽa. O a bva Binoni. Zwavho zwi bva kule ngoho. Zwino a vha ḓo mbudza hafha ḽi bavu ḽi so khou pfhi ḽo fhela ḽo itiwa, ndi zwifhio zwithu zwine vhone vha dzi process kana zwithu zwine vha zwi shumisa dzi tshomedzo uri heḽi bavu upfhi ḽo fhela ḽo itiwa, vha shumisa mini na mini, nahone uri ndi zwifhio zwine vha zwi ita uri bavu ḽi tou pfhi ḽo fhela? Kha bavu hu shuma zwithu zwinzhi. Hu shuma zenge, a thi ndi lone bavu. Ha wana 6mm round bar ya drata na dziriviti na silicone. Ḽi wa ḽo fhelela zwezwo. Okay. Hu na dzi measurement dza hone dza u magangadzo. Ri tshi khou amba nga bavu uri tshikwere ḽo fhelela ḽi wa ḽo tisa hani. Mazenge rine ra shumisa one ndi dzi flat, a si aḽa a dzinnḓu. Hai, awa a flat. Zwino ri a dzhia nthu Measurement ya hone ra i kala. Zwi amba zwori vhone vha tshi khou amba zwa dzi measurements uri vha kala vha ḓivha metse, vhone vha muthu wa mbalo musi zwino. Ya ndi zwone hezwo, hai metse ndi yanga eyo. Ndo fhelela zwithu zwinzhi mara kha metse hai. Metse vha tshi vhurwa. Ndo tshi rwa zwine zwa uri a. Vha ise phanḓa vha khou ri. Zwino ra fhedza u measure hanefho ndi hone ra kona u ṱuma uri ri wa ri tshi khou joina. U joina hanefho ndi hone ra ri tshi khou ita lumeme ḽia nthu la u isa drata nga ngomu 6 mm ye nda amba elani. Ra fhedza ra kala itshi tsha fhasi tshine tsha vhidzwa uri ndi bottom ya hone itshi. Base ya hone ya fhasi. Afho hune muthu a dzula hone. Then ri wa ro fhedza zwezwo ra dzhia ra ita nthu dzi handle dza hone. Ri a dzi nambatedza nga dzi rivet. Rivet. Dzi rivet. Ra fhedza ra nambatedza nga nthu nga silicone. A u tshena u bvuḓa afho. A hu uri ḽi ḓo bvuḓa sa idzi thanga dzine dza khou sokou bvuḓa. Okay. Zwino vha ḓo mbudza hafha muyeni washu dzi challenge dzine vhone vha ṱangana nadzo sa mumagi wa zwibavu na dzi tshatshakhuluma na zwiṅwe zwinzhi ndi dzifhio? Dzi challenge dzi hone ndi nnzhi. Ngori hafhanoni ndi ya maga ndi hone hayani hune nda bva hone mara ndi bva ndi tshi deliver. Zwino kha miḓini na miḓini ndi tshi khou bva ndi tshi khou tshimbila ndi tshi khou rengisa. Huṅwe u a ṱangana na thaidzo ya uri wo tshi khou tou vula gate fhedzi. Wo hwala mabavu. U pfa u tshi khou vhidzelwa uri a ri na maṱo kha vha hume zwao a ri tsha shumisa hezwinoni ro no wana mitshini. Upfi vha ri vho no vha na mitshini. Ro no wana mitshini a ri tsha shumisa mabavu ndi zwa vhakegulu. Zwi amba uri vha tsha ita zwo tshina na nguvho kha bavu. Upfi a ri tsha ita ri khou shumisa mitshini. Zwino ngauri mutshari wa donga a fheli mbilu u a ya nalo shango. Zwino a vha ḓo mbudza hafha muyeni washu uri vhone nga nnḓani u ita mabavu ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwine vha kona u zwi maga? Ndi ita zwithu zwinzhi zwo fhambanaho. Hu na dzi tshatshakhuluma, hu na zwa u lela dzikhuhu, hu na hezwi zwa u kumba maṱuku. Ndi a ita hezwo zwithu. Ndi ita zwithu zwo fhambanaho. So nṋe ndi na problem yo uri ndi tshi ya gigini thi. Tshiṅwe tshifhinga vha wana uri ndo bukwa nga June, vho July hanefha vhuria vha wana uri ndi khou tea u pfhi thi u vho khou rothola vho ndi nga si tou dzhena vho kha maḓi o rothola vho ndi a huna tshine vha nga nnyitela magela tshone tshine nda nga vhilisa tshine nda nga vhilisela maḓi at least vho uri ndi tame nga maḓi o fhisa vho nyana gigini. A vha iti tshiṅwe tshithu tshine nda nga shumisa u vhilisa maḓi. Hai vha songo ya vha ḓila mudzana luthihi. Hedzi tshatshakhuluma dzine ndi khou amba dzone ndi dzone dzine dza vhilisa maḓi. Vha ita na tshatshakhuluma. Vha i vhidza uri ndi tshatshakhuluma sheshisa sheshakhuluma. Ya ṱavhanya nga tshifhidi wa vha vho fhedza vho tamba ngayo vha fhedza nga tshifhidi. Ende nṋe ndi khou nyanga u dzi stoka mani vhone ngori ndi khou nyanga uri thoma u rengisa vho dzo no pfhi sasa khuluma, star khuluma. Ndi nyanga u rengisa dzo no pfhi star khuluma dzine nda ndi khou dzi rengisela vho dzi fene dzanga hanefha dzi gigini. So ndi nyanga u vhudzisa uri vhone vha so vha nga kona uri ndi ḓe ndi stoke kha vhone vho nyitela dzone na nṋe nda kona u ya nda dzi rengisa nga ngei. Hai vho no renga ndi vhathu vhanzhi vhane uri vha stoka kha nṋe. Ndi vhathu vhanzhisa vhane vha stoka kha nṋe. Zwo vha ndi kale vhone vha khou zwi ita. Vha songo vhilaela. Ngori eish ndi khou ṱoḓa u rengisa dzo no pfhi star khuluma mani vhone zwino ndi khou ri ndi ḓe ndi wane khamusi tshitoko tsho ri nyana. Hai ndi a vha itela. Hai no ri ḓo dzudzanya. So muyeni washu vha sathu ri sia vha sathu ṱuwa vha nga siela vhaswa afha vhashu vhene vha vho dzula vha vhona vha vhaswa vhene vha vho dzula miganani vho dzula misomaliani hanefha vha sa khou ita tshithu vha sa shumi mulaedza une vha nga u isa kha vha vhaswa uri khamusi vha nga khwinifhadza vhutshilo havho ndi ufhio? Kha vhaswa vha vha zwino hu na thaidzo nthihi ngori ni tshi khou shuma nga zwanḓa mushumo wa zwanḓa uyu tshiṅwe tshifhinga ri a ṱangana na iṅwe ṱhavhanyana ya uri hai vha sea uri heyi mishumo a i shumiwi nga vho riṋe vha i nyadza. Zwino mara zwine nda vha vhudza zwone uri mishumo ya zwanḓa iyi ndi ya ndeme badi. Ni na uri muthu wa to kona u to tshila a vha na tshikwama tsho to tshila vho a ḓi ṱhogomela muṱa wawe nga zwithu zwo shumisa zwanḓa nga maanḓa. Hai nga maanḓa. Ngori vhatukana vhanzhi a vha khou shuma mani vhone vho sokou dzula. A thi vha khou diwa nga hedzi dzinyaupe. Dzinyaupe dzi khou vha vhulaya badi. Vha khou dzhia nyaope ḓo nga ri ndi mushumo. Vha khou daedza zwithu. A dzi khou tou vhuya. No, ro livhuwa nga maanḓa mani vhono. Hai, ne. Vho kona u ḓa vha ri joina kha mbekanyamushumo yashu ya Backseat. Ro livhuwa nga maanḓa muyeni washu. Também muito obrigado. Ye o nome sou Aroni, não sei você, dzina langa ndi pfi Aroni, a thi khou ḓivha vhone uri vhone vha pfi vho Nṋe ini. ndi pfi Star Tshavenḓa. Ne ndo ri vho Star Tshavenḓa. Ee. Ndaa. Ha vha khou tea u gudisa luambo. Ei. Zwa zwino ri khou dzhia dzithambo ri khou dzi isa ngei DRC kha tshipiḓa tsha Maseo na Mapyapyalala. Ndi hone hune vha ḓo sea vha fhedza vha khou rwa maraho a Slender vha pfa muungo wo no nga wa screenshot. Ligege Car Wash and Tshisanyama phanḓa tshilidzini. Vha songo tenda u ḓitshinyela tshifhinga ngo ya car wash isina restaurant. Kha vha vhulunge tshifhinga musi vho ḓa Ligege ro vha lugisela zwiḽiwa zwi rothisaho na nthe. Zwiḽiwa zwa vho riṋe ri deliver hoṱhe. 066 223 0599. WhatsApp ndi 067 407 1122. Arali sathu tamba car wash ya Ligege, goloi yavho a i thu tamba u bva tshe ya rengwa. Guys, ndi khou livhuwa pewa tshipiḓa haningei studio. Apa ndi ka Maseo na Mapyapyalala. Vha ḓo sea vhanya. Godo vha vha sea matshelo na vha matshelo na swikela zwezwo. Tunawashukuru kwa kuwatch us. Hapa ndi kwenye next episode. This is episode we wanted. Guys, watch us. You like it. Everything is going to be bam bam. This is another episode. Tunaanza show yetu. Watch us. Just we like it. Everything is going to be wow. Zwino mangondi ndi u vhengela tshithu tshithihi. Ni vha ni alwani a sa khou dzhena muthu o fara na dzembe. Hone vheni dzi taxi drivers ni ambisa nga tshifhinga ḓe ngori ri sa roṱhe. Nga nnḓa ya khuhu na muna tshiṅwe tshi sa shumi ndi mini? Guys, u bva tshe nda delete zwinepe dza ex yanga na founu yanga i khou lenga u fhela mulilo. Hauna no tou levha musadzi, hai ndi khou hana, just musadzi waṋu o tou laṱa. Hey guys, listen, dzi chick a dzi sale mahayani hangei, dzi fhunguzwa nndwa mahalwani haningei. Mara kuya Tshivenḓa i ḓo ḓa mini Giyani? Guys, Guzba u tea u delete iḽa verse yau u tou nga lishia na zwonzo khosi wau jup jup. Nana, kapumbule, baba vha ḓo musema nga Afrikaans. Yo Bloemfontein, Kafrebaki, Amaskraal. Hai badau, vha songo sema mwana. Vha songo sema mwana nga Afrikaans. Guys, ri khou livhuwa for watching us. Let's meet next time, same hour, same place, same channel, same girlfriend, same anniversary. Guys, Ni sango wangwa iyo anniversary yanu nika if it's for 1 year na rine rukayo oyo musadzi wanu na rine ndi washu. So guys, let's meet. I love you. Ndi vhunyi vhala vhathu wa ri khou pandamedziwa. Havhala vhathu ndi mamafia ende vha dangerous luṅwe. Ri khou nyaga tshelede. Zwino ene tshi khou musumba nga tshigidiso u khou amba uri nṋe ndi khou tea u fila hani mara. Tshigidi ndi tsha magwala, vha tshigidi fhasi, ni nḓuni khethwa. Ndi vhone vho nnyi ha kha bizinesi a u fuḓa na muthu na muthihi na ḓuvha na lithihi na pholisa ḽazwo. Ro swika magumoni ya mbekanyamushumo yashu ya Back City. Ro livhuwa nga maanḓa. Ini ngo ḓa mini na vhana vhashu? He muna nṋe abe ndo wana tshidulo tshi sina muthu vhaṅwe. Avha kana vhapile vha bora. Ya bora vhe ini ma. Soko bvela tshikhalani. Na ri tshidulo tshi sina muthu ndi a namela ngori ndi khou ḓi vhona nga ngei online uri yes. Ona ndi khou ri vhona nga ngei. Yes. Tamba zo ndi na khou commenta tshika ngei. Nda ndo vhona dziṅwe dzi comment hafha dzine ya. Nda ku kanda mapfura. Dzi personal. So ndi khou ḓi funa badi uri ndi vhe ndi tshena vheini vhaṱaleli nga hafho to vhori ndo no lenga nga maanḓa mani ndi khou tea u huṱa vhaṅwe vhaṱhanga vhanga vhavhili SABC Livhu na Ntumbu Mapfura mani lune ya uri kana a vha khou tamba na luthihi zwo no vhesa personal vha khou tou suvha nga tshika lune ai ndi khou tea u to ya nda vha huṱa nṋe Mr ndi tambela kha nditshi nga tsha vhukoma. Zwino hana nditshi ndo vha ḓela nayo na musi vha ḓo dzhena kana vha ḓo fhelisani a ridzi vha ḓo vhona. Ende huno muthu kana ṱale a re ngei muḽani mani o vho ndaedza u khou amba na zwo uri u khou ṱoḓa makumba. Zwino a thi ḓivhi zwo uri u tou vha sa zwi ḓivhi zwo uri makumba a ḽiwi ya ngei muḽani na a thi ḓivhi zwo uri problem ya ho muṱhanga ṱali for you baby ngori thi ḓivhi zwo uri u vha a khou tou zwihumbulisa ndi uri u tou nga a zwi ḓivhi zwo uri makumba a ḽiwi ya ngei. Nṋe thi mu pfesesi ngo mpfela vho mara muthu ane a vha ngei muḽani u khou ri ndi muḓele na makumba. Thi ndi wa 2000 ndi vhathu kana ya vhaṱuku thi a vha khou ḓivha zwo uri khou itea mini. Nga iṅwe nḓila muṱhanga washu uyu a khou ri muthu a si tshi uri a ḓo vha tshi zwi ḓivha zwo ri a nga si ndaedze zwithu zwo raloho. So mara nṋe makumba ini khamusi ni nga vha mbudzavho uri makumba angei a tou itisani arali wo aḽa. Vha khou roba. Vha khou roba na zwithu zwa. Ani ḓivhi ani ntsheliwo. Ngo ndi uri vha khou roba a ita mini. Khombo ri kumba ke le ape ḽo swa nga mapfura ḽi a ḓi thunikola ḽi ita mini ḽi kwa thumbuni ape thumbuni ya kombodzali iwe muna. Hai ma uri ni nga vha ni sa ḽi ha itea zwiṅwe zwithu zwa bebe. U ḓo itea mini? Ndi khou amba uri u ḓo itea mini? Ḽo boiliwa ḽi a sulisa. Na ukola kuthu kwa yelo uko. Ndi khou amba uri kono sulisa. Ndi khou amba uri vha nga ri kumba ḽi ḽiwi. Guys, don't put up on game mulani kombor ako shabo na la kumba thamsi muwa wa murada muvili ungasukotisa zwikwebo. Ndi kwambori wait ya mini ngori kumba le ya thumbuni kumba be ni tshi ḽila ḽi kwa thumbuni. Kumba no lila. La ta zori muṅwe murado wa muvhili hu o vhenga ngwe nḓila thi zwino nda wana uri ndi khou lila thamusi ndo boilo kana ndo mini. Ni nga ḓi to namba na to bvisa muya mara ndi zwone. Ila kumba ndi zwone leta zwiṅwevho kha mudzana wa tshikoni tsha maḓamu. Okay. Nṋe nda khou mbudzisa uri mini kumba zwavhuḓi vhuḓi ngei muḽani ḽi tshi pfha ḽi ṱoḓiwi zwavhuḓi vhuḓi ḽi ḓo ita mini na muṅwe muraḓo wa muvhili une u itisa zwiṅwevho musi muthu o ḽa kumba ndi zwone a funiwi ngei nthuni. Ndi zwone ḽi a ita uri mutshini u takuwe. Mutshini? Ah, mutshini ndi henengei Saidini dza tile. Ee. Hangeini vhukati kha senthe wa takuwa wa itwa zwitshetshe. Ndi ngazwo makumba a khou a shavha. That's why na wa kha vhananyana vhaṱuku zwi khou ri zwiḓamu zwi khou tunga zwi na 13 years kana 12 years zwi khou tangwa zwi tshi ri zwi khou itiswa nga makumba. Makumba ana dzi vitamini dzoṱhe. A huna tshino shavha. Mara mulani why a sa ṱoḓiwi kana u tshi pfi a songo ḽiwa? Ha mulani vha khou tou shavha mafhungo anelo uri abe ya ri i ḓo thathamuwe. Thi i ḓo ri ya thathamuwe. O mathada ndi hayo. Mafhungo ndi hayo. Zwi amba uri na itshi TWT itshi tshi no khou ṱoḓa makumba ngei. Tali for you baby. Ndi khou amba uri i nga ima kha tshiḽa tshiṱangani. Ona nga ṅwe nḓila. Na musi tshi na 13 years. Oh makumba na vitamini dzoṱhe. O ita zwoṱhe makumba baba. Oh, that's why zwi si right uri ndi muisele. Hai baba Murago o ndaedza uri ndi mudele na. Vha songo vhuya vha linga. A vha bve khaye. U ḓo wana vhuya tsha wana hafha makumba. A zwi zwone a zwi nga ḓo thusana uri izwi a tshi vhuya a tshi wana khomba a ṱavhanye a ri itele zwiḓolo. Oh mathada ndi mahulu. Ha li tshiwo ralo. A tshi vhuya u ḓo kona u ḽa makumba no fhola. O zwi amba zwa uri thoma ndelo. A tshe munu so. Ah muli tshino ralo. Hu nga vha na problem. A si yo tamba problem. Hoyo kha litshiwe. Mathada ndi vhahulwane makumba ana dzi vitamin a itisa zwiṅwevho makumba. Zwino why hu tshi ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwine a zwi ṱoḓiwi ngei maḓala? Ha maḓala. Au iṅwe tshi ani thumi na vhuya na vuwa na ri ni khou fasa tshi ri na kepa na yanke. Ndi ṱangana na vhuthada. Musi no vhuya ngeno hayani ani iti zwiṅwe. Oh ndo eleziwa. That's why na ṅwana wana uri inwi ṅwana wa musidzana wa mutukana o isiwa ngei. Musadzi a sala khou ita zwiṅwe zwo vula. A tshi yanke a ku fholi. Kutsokodzela ko ralo ya ra. O tea uri mme a hone u tea uri o sala hafha hayani a tokomelwe. A pombe 4, Vha vha na vhuthada. Vala milenzhe. Zwi zwo ri zwithu roṱhe muna na musadzi roṱhe ri funa uri vhe clean zwavhuḓi. Na vhone vha munna na unga no bva gai madini. Bva munna. Henengei. Zwino o ya ngei uri a ite zwiṅwevho. A vhuya a ṱangana vhuthada hovhuḽa ndi vhuthada vhuhulusa. Ibvani khaye. A to litshiwe ralo. Ini ngo zwipfa. Hai no ndi nga si tsha murengela ngori nda khou ndi fhire ndi tshi murengela. Na miomva ndi so mupfa. Na miomva iliwo. Miomva mara itani ngori makumba ari kwapha. Zwino muomva. Miomva na miomva ndi khou ndi witisa ni muomva. Kwambori wo liwa nga muthu a rengi. A ngori enya. Oh ndi zwilo. Na matina muomva uko haniwa ngori wo ita so. Na mitshelo yo u wanwa mini muomva? U wanwa mini? U ḓadza dzi banana dzi khou dzi banana dzi khou ita dzi banana zwiṅwe nyana ngei dzi banana ḽa ndi zwo dzi banana zwi khou dia dzi banana. Oh u ḽa ri songo tsha kuvha musi ri tsha kuma vha ḓola na ini vhakegulu yenu renga mara to vhori inwi muṋe na renga kana zwiṅwevho ndi ḓivha uri ndi khou renga mapampers. Renga banana renga mapampers. A huna zwiṅwe ngori u ḓo fhedza u itwa kuṱuku. Zwi amba uri vhone hafha u swika zwino vha khou thusa na vhoriṋe vhane vhana ri khou balelwa vha wana. Zwi amba uri nda ḽa muomva ṅwana ndi ya mu ita afho. Iḽa ni muomva, ni ḽe peanuts, ni ḽe maxeu. Zwi a shuma badi. Ma twins ma triplets. A huna na nga iṅwe nḓila. No tsha ḽo lala. Ha no ndi khou tenda. Zwino afhanoni a vha ḓo ri vhudza, a vha ḓo tou ri vhudza zwino uri afhanoni ri khou amba na vhoinyi. Ndi Murigwi, ndi khou bva khou pfhi fhethu i songo amba tshifuani. Vha songo amba dzina ḽa vhukuma. Vha nga ḓa vha tshi vha inga vhathu. Vha nḓela vhathu. Oh no no ḓeliwa. Vho ḓeliwa ti. Khathiwe tshifuani. Ai vha u ḓela u reila ḓorobo tshi vha amba matwins. Vhone vha na matwins na. Ai vho bomo ya matwins. Ya u vhuyela wana vho maine vha tshi vho ḓelwa vho vhone vho. So zino doro bononi enthu about Salomo zori. Nga ngei pile khou ṱangana mini zwavhuḓi vhuḓi ngori vhe na mahovhoho manzhi manzhi. Dzi update dza mahovhoho ngei na zwiṅwe zwithu zwine zwa khou itea nga ngei mahovhohoni. A na zwiṅwe ṅwana mianga dzimauli ndi dzimauli anga si ḽi dzimaululu anga si ḽi dzime ḽo fara zwoṱhe. A waterfall ndi amba mahovhoho ndi ene aḽa mahovhoho a swika 4 5 ivhiḽe ro no ḓi wanulusa na maṅwe. Ndi manzhi manzhi mani ndi uri vha to funa uri vha khou ṱoḓa ya kha afhio ndi uri vha nga ḓi to fhedza weekend dzoṱhe dza kha ṅwedzi vha tshi khou ḓa dzimauli vha tshi khou ḓa fhethu ho fhambananaho mara hu dzimauli. Zwino vha ni wanisa hani if vha khou ya goni tour guide? Tour guide kha TikTok. Hey! Tshililo Zalomo. Unezwo vha ḓo mu wana na nomboro sele hanefhaḽa nga fhasi kha baya dzi konḓi na musi nda dzi amba zwino hafha vha nga to dzi fara na nga ṱhoho 072 552 52. Hey! Tonga ndo amba zwi zwone hafho. Ndi khou khakha na nombo phone dzawe ndi uri ro no ḓowela vha ri khou amba dzi information ri nṱha thavha nge kha vha ṅwale 072 552 52 53 a vha ḓo pfa 5. Yeah, what's zwiṅwe zwine zwa wanala nga ngei dzimauli zwine zwino dzimauli musi vho ḓa waterfall hangei ri a kona u vha sumbedza fhethu hune ho itea volcano zwi na 100 years zwo ri vho ndo zwi wana vho gai vho ha ri ḓo ḓi zwi amba vho swika vho henengei ri ḓo ḓi vha vhudza uri ndo zwi wana gai ngori hafho fhethu hu a kona u lila ngoma kha tombo. Ya ri a kona u vha lidzela ngoma kha tombo ri khou amba uri na tombo ḽine ḽo kona u creator damu breast damu ri khou kwanga ndi kuṱuku damu ndi khou amba ḽa thungamamu ḽo tou bvaho ḽine na vhone vha tou ḽi vhona uri vha nga ḽi mama ḽi nga bva mikando. Ndi dzimauli. Yeah, what's happening, what's happening, what's happening? Ndi sathu ṱuwa nda khou tou uri vhathu ni songo anganea. Arali ni khou ṱoḓa transport vhusiku ni khou bva minatini migroovoni ni tshi khou ṱoḓa u dzhieliwa muṅwe na muṅwe kana ni khou rengelwa dzi grocery kana ni khou nyaga u ruma uri tshithu kha tshi isiwe gai ni nga nkwama kha 0729534143 ndi nga ni providela transport. Ende ndi khou dovha nda wanala hanefha na kha social media ndi Star Tshavenḓa hoṱhe ni nga ngwana if ni khou ṱoḓa u mbuka kana ni khou ṱoḓa dzi collaboration or whatever you can get me there on social media. It's the handle is Star Tshavenḓa ni nkwama hanefhaḽa zwinzhi ri ḓo amba. Uri ni nga kona u to ndzhena na girlfriend yanga zwi sa vhonale na mungana. Thi goloi yo phimiwa no phimiwa. Na ntsikisela. Ndi tshimbila goloi yo phimiwaho ani vhonala. Huna privacy. Mara ndi khou amba uri ni nga si dongole na mungana. U dongola vho ni nga si dongola. Thi nda dongola ndi vha ndi khou ḽa mushumo. Ngori they were professional. So hey mbekanyamushumo yo fodiwa nga Bomo Entertainment. Vhathu arali ni khou ṱoḓa u fodeliwa zwithu zwa quality zwithu zwo nakaho ndi khou amba minyanya dzi party dzi mpfu na dzi live streaming zwoṱhe na dzi phono zwoṱhe zwine zwo no fodiwa ni nga vha kwama kha Bomo Entertainment kana nomboro ni ḓo dzi vhona hanefho. Tshiṅwe na tshiṅwe tsho no fodiwa kana ni khou nyaga ri to ni foda no aḓela uri ni to ḓi vhona uri no aḓela ni vha no itisa hani ri nga ḓa ra ni foda. So ri kwameni ni ṱavhanye ni ite appointment ni ri buke. He mungana uri ḓombo uri avha Bomo nṋe nda vha vhidza ngei dzimaulu u mpfodela vhathu ngei vho ya ḓa waterfall zwi nga konadzea vha swika? Vha nga swika. Thina transport vha nayo. Zwi ri havha zwi ri havha vha Bomo huṅwe na huṅwe vha swika. Oṱhe. A huna hune vha swika. Zwi konadzei. Yo. A zwi konadzei. Nṋe matshelo mathina hai nṋe matshelo mathina ndi tshi ya hiking. Ndi khou ṱuwa na vha Bomo. Matshelo vha khou ya hiking. Avha vha nambe vha kwame zwino vha tshi to takuwa hafha vha tshi to ṱuwa. Vha nambe vha ya hanefhaḽa. Vha Bomo vha ita zwithu musi. Havha Bomo vho fhelela zwoṱhe zwine zwa ṱoḓa khamera iyi ndi vha Bomo Entertainment. Yo wepfi nomboro khedzo nga fhasi hanefho. Nomboro dzedzo dzine vha khou dzi vhona hanefho ndi dzone dzine vha khou tea u dzi kwama uri vha vhathu vha vha wane. Ro livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe u bva kha nṋe Star Tshavenḓa kha ine mbekanyamushumo ya Backseat. Ri ḓo vhona next time. Nda ndi sumbedze vhuthu ndi sumbedze na mikhwa. Kha elo fhungo ḽa uri ndi nnyi ane a vha na pfanelo dza uri ṅwana a ye muḽani between mufumakadzi kana muthu wa munna. Ndi vhona ungari ane a vha ana pfanelo dza uri ṅwana a ḓi wane a tshi khou ya muḽani ndi muunḓi. Ndi ṱhamusi ndi to ḽi vhea zwavhuḓi ngo to ralo, ndi muunḓi ngauri arali nda nga ri ndi mubebi wa munna kana ndi mubebi wa mufumakadzi ni wana uri hu na vhaṅwe vhana vhane a vha tsha vha na vhabebi, vhoṱhe a vha tshe na vhabebi, ho sala onoyo ane a khou muunḓa. Ane a khou muunḓa a nga ḓivha malume awe, a nga ḓivha makhulu wawe, a nga ḓivha mmane wawe kana a makhadzi wawe. Zwi amba zwori onoyo ane a khou alusa onoyo ṅwana nga tshetsho tshifhinga. Ndi pfesesa uri ndi ene ane o tea uri avhe na vhuḓifhinduleli kana maanḓa a uri a nga rumela ṅwana uri a ḓiwane a tshi khou ya hafho fhethu hune ha vha muḽani uri a yo fumba. Ndi sa ḓivhi vho uri vhaṅwe kuhumbulele kwavho ku nga vha ku nga nḓila ḓe, mara u ya nga nṋe muṋe ndi tshi to sedza muhumbulo muhulwane une na wana ṱhamusi hu tshi khou swikela hune vhana vha vha tshi khou isiwa miḽani hanengei hune ha nga vha hu maḓakani. Hafho hu vha hu tshi vho to maintainiwa, ndi khou amba uri culture, ngauri ra nga sedza u ya muḽani ndi zwithu zwine a zwi ngo thoma ṋamusi, ndi zwithu zwine ndi kale zwi hone, not nga mvelele ya Vhavenḓa fhedzi, nga mvelele ya Tshirema ndi kale nga maanḓa vhathu vha tshi khou ya miḽani. Zwa zwibadela ndi zwithu zwine zwo ḓa zwino nga nḓila ine vho sedza uri hu na zwithu zwi no nga malwadze ane a khou pfukela na vhathu na zwoṱhe, so vha khou pfesesa uri ndi khwine hu tshi swikela na hune hu vhe na madokotela vhane vha kona u phefoma hezwo zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou itiwa na hangei. So u ya ḓakani i tovha mvelele ya uri hu khou maintainiwa na mvelele ya Tshirema kana mvelele ya lushaka lwolwo lwo imaho nga u ralo uri vha ise phanḓa no isa vhana miḽani. Honeha kha vhathu vhane vha vho ya ḓakani na vhathu vhane vha nga vho ya zwibadela, nga kha nṋe ndi vhona hu sa tuvha na phambano, ngauri muhumbulo muhulwane wa uri muthu a ḓiwane a tshi khou fumba ndi u fumbisiwa. Hezwo zwiṅwe zwinzhi zwine zwa nga vha zwi khou itiwa nga murahu a thi to vhonesa zwi zwa ndeme nga maanḓa, ngauri kha vhathu vhoṱhe vho yaho arali hu tshi khou pfhi o vhuya ndi wa munna na mina zwoṱhe, vhunna hone vhu khou vhonala gai ri tshi khou ya kha sia ḽa kutshilele. Mara zwavhuḓi ndi tshi khou fhindula mbudziso, ndi vhona hu si tovha na phambano kha uri muthu a tshi khou ya sibadela, muthu a tshi khou ya ḓakani, phambano ndi ifhio, ngauri muhumbulo muhulwane ndi wa uri kha fumbisiwe. Tsumbo, muthu o vhifhaho muvhilini o yaho a bebisiwa nga madokotela na o bebisiwaho nga vhakegulu tshiṱangani a huna phambano, ngauri muhumbulo muhulwane ndi wa uri kha u bebiwe ṅwana. Mara u ya nga kutshilele kwashu afha nnḓa mitsiko wone nga maanḓa wa uri ini ni wiki, inwi ni soft nga nṱhani ha uri na dokotela a ni ngo to ya murunduni thavhani ngei. Zwi a vha na vhu weakness kana na vhu toughness u ya thavhani ngei sa vhathu kana? Muthu muṅwe na muṅwe hafha vhutshiloni u na kuhumbulele kwawe nga nḓila ine ene a ḓi vhonisa zwone kana nga nḓila ine a tshilisa zwone. Vha nga amba uri vho yaho thavhani vha wiki, vho yaho ha madokotela kana vho ya sibadela, I mean vho yaho thavhani vha strong, vho yaho zwibadela vha wiki, ngo to ralo. Mbudziso ya vha ya uri izwi avho vhane vha khou amba nga itsho tshifhinga vha tshi ri avho vhathu vha wiki, vho to testa avha vhathu vhoṱhe na vho yaho mirunduni nga u fhambanana hayo, hu nga vha hu zwibadela, hu nga vha hu ḓakani, uri vha vhathu vha strong kana vha wiki na, ngauri vhu weakness ha hone u vha tshi khou amba nga ha mini, ngauri na vhenevho vhane vha nga vha vho ya ḓakani hu na vhundeṅwa khavho, hu na kutshilele kune nga khako a ku ṱutshelani na zwine vhathu vha khou ambisa zwone uri hai ndi munna o vhuya. Na vhenevho vho ya sibadela hu na vhane vha ḓivha vha dzindeṅwa, mara na wana hu na vhaṅwe vhane vha strong nga maanḓa ri tshi ya kha sia ḽa kutshilele nga nḓila ine a vha fani na vhathu vho yaho ḓakani. Hezwo a vha tshi vho tovha mahumbulelwa ane vhathu vha khou to zwi ṱoḓisa zwezwo nga yeneyo nḓila, ngauri mbudziso i vha i ya uri mafhedziseloni munna ndi mini. Munna ha determiniwi nga hune a khou bva hone, ende munna vha nga si ri ndi munna ngauri u khou bva ḓakani kana u khou bva sibadela. Vhoṱhe havha vhathu ndi vhanna, ho to fo vhori vho ya fhethu ho fhambananaho, mara zwoṱhe zwo itwaho ho phefomiwa zwithu zwo no fana. Zwine zwa vhone ndi soko pfhesesa uri ṱhamusi ni tshi khou amba nga vhadzimu nda vha ni tshi khou amba nga zwipfi zwa muthu ene muṋe, uri a zwi swikeleli hune izwo zwiḽiwa zwine vha vha tshi khou ḽa zwone zwa vha ita uri zwi vha ṱuṱule nga nḓila ine zwi vusa zwipfi na. Ya mafhungo anga ḓiroi, sorry ndi dzhena nda khou amba uri mini zwavhuḓi vhuḓi, ndi khou amba uri a huna muṅwe muraḓo wa muvhili une wa itisa zwiṅwevho nga murahu musi avha vhathu vho ḽa mitshelo eyo kana zwiḽiwa ezwo zwine ṱhamusi a zwi khou ṱoḓea uri zwiḽiwe nga. nga vhana mara zwi khou ḽiwa nga vhadabe sa zwe na ambisa zwone zwo zwiṅwe zwa zwiḽiwa zwi ḽiwa nga vhadabe not nga vhana. Ya ndi zwone sa vhathu vha tshi khou tshila vha re na zwipfi zwiḽiwa zwine na vha ni khou zwi ḽa ende ni khou fhedza tshifhinga tshilapfhu tshine nga khatsho a ni khou ḓiwana ni khou ṱangana na muthu waṋu zwi a swika lune zwi a ni ṱuṱula zwipfi zwaṋu. Ho ḓi tou fovha uri musi ni tshi khou dabela ni hangei ni funa vha muthu ane na inwi ni funa u swikela hune na tonga no khempha kana na ḓifara ngauri a zwi nga si ṱangane hezwo zwithu zwa uri ini ite ni tshi dzhiga dzhiga ni tshi vhuya na vhona vhathu vhaṋu na dovha na huma na ya ngei. Zwi vha zwi khou khakhisa na vhatukana vha re hangei kha kutshilele kwavho kune nga kha koi ku nga vha sia vha tshi khou lenga na u ḓiwana vha tshi khou swikela hune vha ḓiwana vha tshi fhola.